Дуканимӕ бацу ӕмӕ дӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уый балхӕн, ӕхцайыл ӕппындӕр ма мӕт кӕн, афтӕмӕй. Нӕ республикӕйы цӕрджыты фылдӕр хайӕн афтӕ бакӕнын сӕ бон уӕвгӕ дӕр никуы уыдис, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг ӕнӕмӕнгхъӕугӕ продукттыл дӕр нал ӕххӕссынц. Хойраг, хостӕ ӕмӕ алыхуызон лӕггӕдты ӕргътӕ дыууӕ-ӕртӕ хатты фӕзынаргъдӕр сты. Советон заманы чи цард, уый йӕ хъуыды кӕны, адӕмӕн сӕ мызд мӕйваг кӕй кодта, уый. Ныр цыма сӕ фӕллой доны калынц, афтӕ сӕм кӕсы. Сомы кад ӕвваст фесӕфт. Ӕргътӕ хӕрдмӕ кӕй ныццавтой, адӕм уымӕ цӕттӕ нӕ разындысты. Бонӕй-бонмӕ сӕ ныфс сӕтты. Ӕрӕджы дӕр ма ӕргъты бӕрц доллары ӕфсон кодтой. Ныр доллары аргъ ӕрхаудта. Фӕлӕ ӕргътӕ уӕддӕр хӕрдмӕ бырсынц, ӕмӕ сӕ рӕстӕй кӕд ӕрлӕудзысты, уый бӕлвырд ничи зӕгъы. Паддзахадӕн та йӕ бон ӕргътӕ нысан кӕнын нӕу. Бӕрӕггонд аххосӕгты тыххӕй Уӕрӕсе фӕсарӕйнаг товаруадзджытӕй цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй фӕцух ис, уый иуӕй базарады бындур фӕцудын кодта, иннӕмӕй йӕ суӕгъд кодта нӕхи куыстуӕттӕн. Цавӕр пайда ӕрхӕсдзӕн уавӕр, ууыл дзурын нырма раджы у. Базарадон экономикӕйы бындур афтӕ арӕзт у, ӕмӕ дзы фӕлхасгӕнджытӕ товаруадзджытимӕ бархийӕ, ӕнӕ паддзахады цӕстдардӕй кӕрӕдзийы ӕхсӕн ӕхца ӕмӕ продукци ивынц. Ӕмӕ уый фӕрцы равзӕры конкуренци. С рынка начали Уӕрӕсейаг базарадӕй фӕсарӕйнаг товаруарзджытӕ кӕй ацыдысты, уый тыххӕй конкуренци фӕлӕмӕгъдӕр ис. Афтӕ куы вӕййы, уӕд ӕргътӕ хӕрдмӕ цӕуын райдайынц. Конкуренци та ӕргъты рохтыл хӕцгӕ фӕкӕны. Уӕрӕсейаг куыстуӕттӕ ӕмӕ организацитӕ уӕндонӕй бахъавыдысты уӕрӕх бынат бацахсынмӕ. Уый пайда у нӕ паддзахады экономикӕйӕн, фӕлӕ зиан хӕссы цӕрджыты исбонӕн. Фӕлӕ ӕргътӕ канд лӕмӕгъ конкуренцийы тыххӕй не схызтысты. Февралы ӕваст аскъуыдис нӕ паддзахады ӕддаггон ӕхсӕн бастдзинад бирӕ бӕстӕтимӕ. Логистический. Нӕ товаруадзджытӕ хомаг фӕсарӕнтӕй ласынц. Логистикон бастдзинад кӕй фӕцудыдта, уый тыххӕй фылдӕр ӕхца схардз кӕнынц йе рбаласыныл. Уыцы аргъ продукцийӕн йӕхи аргъмӕ ӕнӕбафтаугӕ нӕ вӕййы. Амалхъом адӕм сӕхицӕн зиан не рхӕсдзысты. Ӕргъты хъуыддаг мӕнгӕфсон ӕмӕ дызӕрдыггаг у. Иуӕй ӕргътӕ хӕрдмӕ цӕмӕн схызтысты, уый равзӕрстам, фӕлӕ фӕлхасгӕнджыты мызд ӕмӕ пенси бирӕваг кӕй нал сты, уымӕн та цы кӕнгӕ у? Прожиточный минимум. Паддзахадӕн йӕ бон цӕмӕй у, уымӕй ӕххуыс кӕны йӕ адӕмӕн. Дзырдӕн зӕгъӕм, сбӕрӕг кодта, мӕймӕ фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр цас ӕхца хъӕуы, уыйбӕрц. Фӕрӕзтӕ фаг сты, цӕмӕй адӕймаг ӕххормагӕй ма баззайа, уымӕн. Ӕхцайыл фӕцӕрӕн ис. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр паддзахад йӕ адӕмы афтид къухӕй нӕ ныууадздзӕн. Банымайынц хӕринаджы, фӕндаггаджы, коммуналон лӕггӕдты ӕппӕты арӕхдӕр цы хостӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ бахъӕуынц, уыдоныл хӕрдзтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, афӕдзмӕ куыстхъом адӕймаджы бахъӕуы 100 килограмм картоф, 210 айчы, 60 килограммы дыргътӕ, 58 килограммы дзидза. 128 килограммы ӕввахс дзул, макъаронтӕ ӕмӕ кърупатӕ. Коммуналон лӕггӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕрдзтӕ слӕууынц хӕринагӕн сӕ рӕстӕмбис аргъ. Уыцы ӕхцатӕй ӕнӕмӕнг фӕцӕрӕн ис, фӕлӕ уӕд хъуамӕ рынчын ма кӕнай, хӕдзарӕй уынгмӕ ма цӕуай ӕмӕ чысыл хӕрай. Фӕлӕ иууылдӕр адӕм стӕм, ӕмӕ мах куыд фӕфӕнды, хъуыддӕгтӕ алы хатт афтӕ нӕ рауайынц. Рӕстӕг куыд ӕвдисы, афтӕмӕй цӕрӕнбон кусгӕ чи фӕкодта, уыдон ныр алы сом дӕр нымайгӕ кӕнынц. Советон Цӕдисы цӕрджыты уый уырнгӕ дӕр нӕ бакодтаид. Хъайтыхъты Заремӕйы уазалгӕнӕн дзидза, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ дзагӕй нӕ фендзынӕ. Дзидзайы хъилы балхӕнын мӕнӕн мӕ бон нӕу. Заремӕмӕ кӕдфӕндыдӕр вӕййы ӕйчытӕ, аслам къалбас ӕмӕ цалдӕр халсары. Дуканиты сӕ асламдӕрӕй уӕй кӕнын куы райдайынц, уӕд сӕм сылгоймаг горӕты иу кӕронӕй иннӕмӕ дӕр фӕцӕуы. Йӕ къух ӕндӕр нӕ амоны ӕмӕ фӕстауӕрц кӕнын сахуыр ис. Ӕргътӕ ӕгӕр тынг стардтой хӕрдмӕ, ӕгӕр тынг. Хотя бы вот необходимые вот эти продукты, там, молочные продукты, сахар, масло. Уӕдӕ маслойы ӕргътӕм дӕр кӕсут. 67 рублей цы масло кодта, Меньше все вываливается за 100 рублей. Ӕргътӕ уӕлдӕр кӕнынц Заремӕйы пенсийы бӕрц та нӕ ивы. Афтӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ сылгоймаг ӕхца къаддӕр хардз кӕнын райдыдта. Тӕрсы, иу пенсийӕ иннӕмӕ йын куы нӕ сфаг уой, ууыл. Ер 13 тысяч куы райсын, уӕд сразу минусую, как говорится, мӕ хӕдзармӕ дӕр мӕ пенси нӕма ӕрбахӕссын, афтӕмӕй смидӕг вӕййын дӕ управлений. Иу мӕй искуы нӕ бафидон мӕ квартплатӕ, уӕд уже иннӕ мӕй даже дзул цӕмӕй балхӕнон, уый дӕр мын нӕ уыдзӕн. Мӕнӕ абоны ӕргътимӕ. Дзулы ӕргътӕ дӕр, дзулы аргъ дӕр уже хӕрдмӕ бырсы. Заремӕ коммуналон лӕггӕдтӕн бафиды 4000, уыйадыл ма йӕм баззайы 9000, ӕмӕ уыцы ӕхцайӕ фӕцӕры ӕнӕхъӕн мӕй. Замыты кой уже нал кӕнын, как говорится, модничек дӕр нал кӕнын, уже не тот возраст. Сылгоймаг ӕрыгонӕй Таджикистанмӕ ацыдис, фӕкуыста дзы 35 азы бӕрц. Зын куыст ын уыдис, суанг ма иуӕй ӕхсӕв йӕ хуыссӕнӕй дӕр сыстын кодтой. Ирыстонмӕ сыздӕхгӕйӕ йӕ пенси 13 минӕй фылдӕр кӕй нӕ уыдзӕнис, уый ӕнхъӕл нӕ уыдис. Ӕрӕмбырд дам кӕн ногӕй дӕ гӕххӕттытӕ ма дам сӕ ӕрбахӕсс. Мӕ сӕ кӕм ӕрӕмбырд кӕнын, уыцы гӕххӕттытӕ уыцы рӕстӕджы. Цӕмӕй гӕххӕттытӕ сног кӕна ӕмӕ сӕ пенсион фондмӕ ногӕй бадӕтта, уый фадат ын нӕй, фӕлӕ йӕ бон у тӕрхондонмӕ бахъаст кӕнын. Очень часто бывает так, что Советон Цӕдисы рӕстӕг алы куыстуӕтты чи фӕкуыста, уыцы адӕмӕн сӕ фӕллойадон стаж пенсион фонд нӕ банымайы, уӕд фӕхъӕуы прокуратурӕмӕ бахъаст кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ гӕххӕттытӕ фесӕфынц, куыстуӕттӕ нал фӕкусынц. Уӕд та фӕхъӕуы тӕрхондонмӕ бахъаст кӕнын. Гӕнӕн ис, ӕмӕ Заремӕ йӕ курдиат тӕрхондонмӕ куы бадӕтта, уӕд ӕй рамбулдзӕн, ӕмӕ цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц пенси исдзӕн. Фӕлӕ цӕмӕй тӕрхондонмӕ ныффысса, Заремӕйӕн йӕ гӕнӕнтӕ уыйбӕрц не сты. Йӕ бартӕ йын лӕвар кӕцы адвокат бахъахъхъӕндзӕн, стӕй йе нӕниздзинад дӕр хъыгдард у. Цалдӕр азы размӕ йӕ инсульт ныццавта. Цӕрынӕн ма йӕм цы 9000 баззадис, уымӕй ма аппарӕм хостыл цы 3000 схардз кӕны, уыдон. Сты, ӕнӕмӕнг алы бон нуазын кӕй хъӕуы, ахӕмтӕ. Уымӕй уӕлдай ма йӕ фӕхъӕуы витаминтӕ дӕр ӕлхӕнын, фӕлӕ сылгоймагмӕ ныртӕккӕ уыцы хӕрдзтӕ уӕлдай кӕсынц. Уыйадыл ма йӕм баззайы 6000. Германии помимо лекарств, у меня должно быть усиленное питание. Алы дӕр нет-нет, хотя бы 200 грамм мяса я должна кушать. Да? Что дыргътӕ. Ӕмӕ уыцы дыргътӕ цӕмӕй балхӕнон? Нӕ паддзахады политикӕйы бындуры ӕвӕрд ис ӕнӕниз наци схъомыл кӕныны хъуыды. Уый фӕдыл медицинӕйы райдыдтой фылдӕр специалисттӕ цӕттӕ кӕнын. Аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ программӕтӕ, цӕмӕй адӕм мауал дымой ӕмӕ нуазой, фӕлӕ се ргом ӕнӕниздзинадмӕ аздахой. Внутри каждой клетки Адӕймаджы буары цалдӕр милуан бӕрц алы биохимон ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуы. Цӕмӕй сӕ куыст ӕнтыстджын уа, уый тыххӕй сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын хъӕуы. Уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы пайдахӕссӕг продукттӕ хӕрын. Гиппократ куыд дзырдта, зӕгъ-ма мын цы хӕрыс, уый, ӕмӕ дын радзурдзынӕн, цӕмӕй рынчын дӕ, уый. Алы синтетикон ӕмӕ химион буаргъӕдтӕ куы уа хӕринаджы, уӕд уый адӕймагӕн стыр зиан хӕсдзӕн. Ӕнӕниздзинад ныртӕккӕ цы продукттӕ хӕрӕм, уымӕй аразгӕ у. Ӕнӕниздзинадӕн пайдадӕр цы продукттӕ сты, уыдон тынг зынаргъ сты. Продукты цас къаддӕр зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ уа, уыйас йӕ аргъ фылдӕр вӕййы. Синтетикон элементтимӕ продукттыл къаддӕр ӕхца хардз кӕнынц, стӕй уыдон тагъд нӕ сӕфынц. Уыдон куыстуӕттӕн стыр пайда хӕссынц. Ацы нӕлхӕ кӕны 30 сомы, ай та 213. Асламдӕр чи у, уымӕ ӕфтауынц пальмӕйы зети, стӕй ма консерванттӕ ӕмӕ ӕндӕр эмульгатортӕ. Уыцы буаргъӕдтӕ та стыр зиан хӕссынц адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Иуылдӕр ӕй ӕмбарынц, аслам продукцийы ӕнӕниздзинадӕн пайда ницы ис, хӕрзхъӕд продукттӕ та зынаргъ сты. Паддзахады политикӕйы бындуры вӕййы адӕмы бабирӕ кӕнын ӕмӕ сын се нӕниздзинад хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕныныл кусын. Фӕлӕ уӕд цӕрджытӕн ахӕм фадат цӕуыннӕ ис? Помочь минимально. Адӕмы афтӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ паддзахад йӕ базыры бын ӕнгом ӕрбакӕна ӕмӕ ӕппындӕр мацӕуыл тыхсой, ӕмӕ сын фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр цы хца радих кӕнынц, уый сын алцӕй фаг дӕр кӕна. Фӕлӕ афтӕ хъуамӕ ма уа. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, базарадон экономикӕйы цӕрӕм, ӕмӕ дӕ кӕд фылдӕр истытӕ фӕнды балхӕнын, уӕд табуафси, ацу ӕмӕ ӕхца бакус. Паддзахад фадат дӕтты, цӕмӕй адӕм фӕллой кӕной ӕмӕ пайда хӕссой канд сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма паддзахадӕн дӕр. Уыцы хъуыды ӕвӕрд ис базарадон экономикӕйы бындуры. Уымӕй уӕлдай ма ныртӕккӕ парахат кӕнынц алыхуызон уӕлӕмхасӕн куысты хуызтӕ, ӕхца бакусӕн кӕм вӕййы, ахӕмтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, фӕскуыст кӕнӕ адджинӕгтӕ кӕнын, кӕнӕ хуыйын, кӕнӕ быйын ӕмӕ уыцы дзаумӕттӕ уӕй кӕнын. Фӕлӕ алчи уыцырдӕм сӕрӕн нӕ разыны. Сӕ къухты вӕййы, мӕймӕ цы мызд бакусынц ӕмӕ цы пенси райсынц, уый. Ныртӕккӕ бирӕ чингуытӕ ӕмӕ ахуырадон ӕрмӕджытӕ ис ӕфтиӕгтӕй раст пайда кӕнынӕй. Ӕрӕджы уыдонӕй иу мӕ размӕ фӕцис. Дӕнцӕгӕн дзы ӕрхастой 150 000 сомы бӕрц мызд куыд адих кӕнын хъӕуы, цӕмӕй алцӕуыл дӕр аххӕссай ӕмӕ ма дзы ӕхца дӕр куыд бамбырд кӕнай, уый тыххӕй. Уый хорз у, фӕлӕ Ирыстоны уыйбӕрц мызд ничи исы. Уыйбӕрц ӕхца кӕмӕ ис, уый та ахӕм фӕстауӕрцгӕнӕн мадзӕлттӕ нӕ хъӕуынц. Нӕ республикӕйы рӕстӕмбис мызды бӕрц фарон уыдис 32 851 сомы. Фӕлӕ ирыстойнӕгты фылдӕр хай 20 минӕй фылдӕр стӕм хатт райсынц. Мах Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты ӕрфарстам, сӕ мызд сын фаг кӕны ӕви нӕ, ӕмӕ цӕмӕй мӕ цас ӕхца хъӕуы, уымӕй. Адӕймагӕн, зӕгъӕм, ӕргом ӕхца никӕд фаг кодта. Ӕхца тынг бирӕ кӕмӕй, миллиардтӕ, уыдон дӕр нӕ фаг кӕны. Мызд бӕргӕ нӕ фаг кӕны, фӕлӕ афтӕ бинонтӕ иуылдӕр куы кусой, уӕд куыддӕрты ӕххӕссӕм. Ӕртӕ уӕлӕмӕ цӕуынц, алцыдӕр фӕзынаргъдӕр и, цард фӕзындӕр и. Фӕлӕ уӕддӕр быхсын хъӕуы. Хуыздӕргӕнӕн нӕй, хуыздӕргӕнӕн нӕй. Хотя бы иу сто фаг Мӕймӕ нӕ хъӕуы фӕндзай минмӕ ввахс, цӕмӕй нын хотя бы иу гыццыл фаг кӕна алцӕмӕн дӕр. Алы хатт нӕ фӕфаг кӕны, фӕлӕ афтӕ бакӕнын хӕрдзмӕ хӕрдзтӕ цӕмӕй фаг уой. Куы нӕ фӕфаг кӕны, уӕд дын феххуыс кӕнынц нӕ мадмӕ, нӕ фыдтӕ мӕ куыддӕрты ӕххӕссӕм. Уӕвгӕ Ирыстоны 15 кӕнӕ 20 мин сомы мызд чи исы, уый йӕ раст куыд спайда кӕна, цӕмӕй алцӕуыл дӕр аххӕсса. Просто спонтанно заходите. Цӕмӕй ӕхцатӕ мӕйваг кӕной, уый тыххӕй адӕймаг йӕхимӕ хъуамӕ фарст радта. Ӕхцамӕ цӕуыл хъӕуы схардз ӕмӕ сфӕстауӕрц кӕнын. Хорз уаид ӕхца бамбырд кӕнын, цӕмӕй хӕстӕ ма исон, уымӕн. Ныртӕккӕ адӕмӕн ахӕм царды уаг ис: цӕрын, хӕрын, ӕлхӕнын, фӕлӕ сын тынг арӕх уымӕн дӕр ӕхца не сфаг вӕййы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕм тынг арӕх сӕ хӕрдзтӕ не сбӕрӕг кӕнынц развӕлгъау. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕлхӕнын дӕ цы хъӕуы, уый куы зонай, уӕд дӕм дзӕгъӕл хӕрдзтӕ кӕнын нӕ цӕудзӕн. Токаты бинонтӕ дӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст сты. Фараст сывӕллоны сын ис. Хъӕуы сын хӕринаг, дзаумӕттӕ, памперстӕ, гӕрзтӕхсӕн сапӕттӕ ӕлхӕнын. Мӕймӕ мын точно 50 евро точно цӕуы, цӕмӕй сын мӕнӕ цы цӕ хъӕуы, сын ӕлхӕнӕм. Уыцы хӕрзтыл гыццыл фӕрӕзтӕ нӕ цӕуы ӕмӕ сын се хца дзӕгъӕл хардз кӕныны бар нӕй. Уӕдӕ царды зындзинӕдтӕн быхсынц ӕмӕ хъаст ницӕмӕй кӕнынц. Цӕмӕй алцӕуыл дӕр аххӕсса, уый тыххӕй бинонты хистӕр Артур кусы цалдӕр бынаты. Фадат ын куы фӕзыны бакусынмӕ, уӕд нӕ нӕ фӕзӕгъы. Соцконтракты скодтон, газель дзы балхӕдтон уыцы хцатӕй мӕ уымӕй кусын. Пособитӕ дӕр, естественно, не исӕм сывӕллӕттӕн. Ну, за счет этого. Нӕлгоймаг ӕмбары, ӕхца куы нӕ бакуса, уӕд ын сӕ цӕттӕйӕ ничи ӕрбахӕсдзӕн. Йӕ сывӕллӕтты исты цух ныууадзын йӕ бон нӕу. Фӕстаг рӕстӕг бинонтӕ банкъардтой, дуканиты фылдӕр ӕхца кӕй ныууадзынц, уый, ӕмӕ сӕм уый хорзау нӕ кӕсы. Бинонты хистӕртӕ тасы бацыдысты. Порошоктӕ подорожали, кӕд-иу балхӕдтам иу авд минӕй-иу кӕд райстон мӕнӕ мӕ цы хъӕуы порошокӕй, памперсӕй дыййонг алцыдӕр. Данный момент мах ныуазӕм магазины 15 мины. Уый та уый нысан у, ӕмӕ Артуры фылдӕр кусын хъӕуы, цӕмӕй алцӕуылдӕр раздӕрау аххӕссой, уый тыххӕй. Ацы бинонтӕ хорз бамбӕрстой, дӕхӕдӕг куы нӕ бацархайай, уӕд паддзахады ӕххуысӕй ӕмбӕлгӕ цард нӕ фӕкӕндзынӕ. Паддзахадон фиддонтӕй сывӕллӕттӕн ӕппынкъаддӕр цытӕ хъӕуы, уый балхӕндзынӕ, фӕлӕ сын уымӕй уӕлдай хорз цард нӕ сараздзынӕ. Вӕййы ахӕм зын моменттӕ, фӕлӕ ну, приходится кӕм хӕс райса адӕймаг, кӕм саразы куы ӕхсӕвы кусын, бонӕй постоянно кусын, уже бынтон взӕр куы вӕййы хабар, ӕхсӕвы дӕр лӕг фӕкусы. Фӕлӕ нӕлгоймагӕн йе нӕниздзинад ӕгӕрон нӕу. Ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕнӕрынцайгӕ куы фыдӕбон кӕнай, уӕд буар тагъд бафӕллайдзӕн, ӕнӕниздзинад фӕцуддзӕн. Ӕхцамӕйваг скӕнынӕн бирӕ амӕлттӕ ис, фӕлӕ се ппӕтӕй парахатдӕр у, ӕфтиаг проценттӕм гӕсгӕ куы адих кӕнынц, уый. И он может, например, Цӕмӕй ӕфтиаг мӕйваг суа, уый тыххӕй адӕймаг фыццаджыдӕр хъуамӕ сбӕрӕг кӕна, цавӕр хӕрдзтӕ скӕнын ӕй хъӕудзӕн, уый. Хуыздӕр та сӕ у проценттӕм раивын. Дзырдӕн зӕгъӕм, мӕймӕ фӕндаггаг схардз кӕндзӕн ӕхцаты 10%, хӕринагыл 40, хостыл дыууын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд дзы 10% ӕнӕмӕнг хъуамӕ фӕстауӕрц кӕна. Проценттӕ бӕрӕггонд куы вӕййынц, уӕд мызд ӕнцондӕр у дих кӕнын. Цард куыд фӕзилдзӕн, уый бӕрӕг нӕу, уӕлдайдӕр Ирыстоны. Ам дыууӕ мӕйы фӕд-фӕдыл иу цӕуылдӕр ӕмхуызон ӕхцайы бӕрц стӕм хатт схардз кӕндзынӕ. Уыимӕ ма дзы ис иу ахсджиаг хъуыддаг дӕр. Куыддӕр мӕ пенси райсын, афтӕ 2000 хицӕнӕй ӕвӕрын. Ӕмбарут мӕ, цӕмӕн ӕй ӕвӕрын? Мӕнӕ исты зианы хабар уыд, чтобы я не бегала. Чындзӕхсӕвты кӕнӕ зианты кӕндты ирон адӕмы нӕмӕнг хъуамӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрбалӕууой. Уый нӕм фыдӕлтӕй баззад. Кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ-иу зианджын адӕймагмӕ фӕкӕсыны тыххӕй хуынтӕ хастой чындзӕхсӕвтӕм, фӕлӕ зианджын адӕймагӕн цӕмӕй йӕ уӕззаудзинад фӕрогдӕр кӕна, уый тыххӕй он чи цӕмӕй, чи цӕмӕй фӕкасти. Стӕй уӕд ӕй раивтой, цӕмӕй ӕхца ӕнцондӕр у, зӕгъгӕ, ӕмӕ йыл ӕхца радтой, ӕмӕ афтӕмӕй лӕг ӕххуыс балӕвар кодта адӕмӕн, йӕ бон куыд у, уымӕ гӕсгӕ. Ацы хъуыддаг бӕлвырддӕрӕй базонынмӕ мах ӕрфарстам горӕты цӕрджыты, цас ӕхца сын ацӕуы ацы хӕрдзтыл, стӕй сыл ӕххӕссынц ӕви нӕ. Бирӕ ӕхца ацӕуы зиантыл. Уый у хӕс, хӕс фидын хъӕуы. Кӕд ирон адӕймаг у, уӕд ын ӕнӕцӕугӕ нӕй зиантӕм дӕр, цины хъуыддӕгтӕм дӕр. Ӕмӕ махӕн, нӕ адӕмӕн уырдӕм хардз кӕнӕм бирӕ. Стӕй йын афтӕ хорз дӕр нӕй, гӕнӕн дӕр нӕй. Науӕд уӕд ӕгъдӕуттӕ фесӕфдзысты. Иу 15 мины уайынц. Ӕрмӕст куыд вӕййы, афтӕ адих кӕнӕм. Ма йӕ афтӕ вӕййы мӕ дын нӕ фаг кӕны истӕмӕ? Нӕ фаг кӕны мад наша. Афтӕ мӕнӕ кӕхцтетты кой, уыдон афон уӕд мӕй 15 мин уайы. Рауайы бирӕ, фӕлӕ мыстӕртӕккӕ тынг гыццыл сты ӕмӕ мӕйӕ-мӕймӕ лӕг хӕсгӕ дӕр нал кӕны, афтӕ. Ныртӕккӕ иууылдӕр ӕмдзырд кӕнынц, уыцы хӕрдзтӕ ӕгӕр бирӕ кӕй сыстынц ӕмӕ сыл хӕсгӕ дӕр кӕй нал кӕнынц, ууыл. Ирон ӕгъдау ӕххӕст кӕныны хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг чи айста ӕмӕ уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ чи цӕры, уыцы адӕмы ӕхсӕн ис Сохиты Тамерлан дӕр. Ныртӕккӕйы заман адӕмӕн капек бакусын дӕр зын у, бинонтӕ дарын дӕр хъӕуы. Ноджы ма низтӕ куы сарӕх вӕййынц, пандемийӕ тедтӕ цыдӕртӕ, ӕмӕ зиантӕ дӕр куы сарӕх сты, уӕд бирӕтӕн сӕ бон уыйбӕрц хардз кӕнын нал вӕййы. Ӕмӕ вӕййы афтӕ дӕр рауайы, адӕймаг фсӕрмӕй, ома цы ныффысдзынӕн, зӕгъгӕ, уый тыххӕй зианмӕ нӕ бацыд. Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕм чи цас ныффыста, уымӕ сӕ хъус ӕгӕр ӕрдардтой, ӕмӕ уый раст нӕу. Адӕймаг хъыджы рӕстӕг дӕ цуры кӕй ӕрбалӕууыд ӕмӕ дын дӕ зындзинад кӕй банкъардта, уый ахсджиагдӕр у. Уыимӕ специалист куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ ацы хӕрдзтӕн дӕр мӕйы райдиан сбӕрӕг кӕнын фӕхъӕуы, цас ӕхца рантысдзӕн, уыйбӕрц. Фӕлӕ ирон адӕймагӕн йӕ бон афтӕ нӕу. Ӕнӕ хца куы уа, уӕддӕр хӕс райсдзӕн ӕмӕ йе гъдау скӕндзӕн. Афтӕ хъуыды кӕны Хъайтыхъты Заремӕ дӕр, мӕхӕдӕг куыд никӕмӕ цӕуон, уӕд мӕнмӕ та чи рбацӕудзӕн, зӕгъгӕ. Ӕркӕсӕм ма Заремӕйы хӕрдзтӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, йӕ пенси 13 000 сомы кӕй у, уый. 4000 дзы коммуналон лӕггӕдтӕн бафиды, 3000 хостӕн, 2000 ӕгъдау скӕнынӕн ӕмӕ ма йын хӕринагӕн баззайы 4000 ӕнӕхъӕн мӕймӕ. Цы акомдзаг кӕны, уый уӕхӕдӕг федтат. Заремӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрмӕст уый нӕй ахӕм хъуыддаджы. Арӕх фембӕлы, йе нгӕс уавӕры чи ис, ахӕм адӕмыл. Йӕ зӕрдӕ сыл фӕриссы, фӕлӕ сӕм цӕмӕй фӕкӕса, уый нӕ зоны. Ӕртӕ-цыппар боны размӕ мын ам нӕ кӕрты дуканимӕ, дуканимӕ бауадтӕн дзул, зӕгъын, куы ӕлхӕнин. Мӕ кӕсын, ӕмӕ иу зӕронд ус чи у, уый дын морковкӕ куы сисид ӕмӕ йӕ пакеты уыцы йӕ къухтӕ зырзыргӕнгӕ ӕрывӕрдта. Мӕ дын йӕ сӕр афтӕ батылдта ӕмӕ дын афтӕ. Цӕмӕ дам ӕрхаудыстӕм, цӕмӕ всю жизнь дам сӕ цӕрӕбоны дам хӕрӕджы куыст фӕкодтон, ӕмӕ дам ныр мӕнӕ цӕмӕ ӕрхаудтӕн, иу морковь дам ӕлхӕнын. Уӕрӕсейы хицауад бардзырд бафыста, фыццӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ кӕй фӕфылдӕр уыдзысты пенситӕ, стӕй фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхца цас хъӕуы, уый ӕмӕ мызды ӕппынкъаддӕр бӕрцытӕ. Уымӕй хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис. Кӕцыдӕр ӕргътӕ дӕлӕмӕ цӕуын райдыдтой, фӕлӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй раздӕры бӕрцмӕ фӕстӕмӕ нал ӕрхиздзысты. Уӕлдайдӕр ма ныр фӕцӕрыны фаг ӕппынкъаддӕр цас ӕхца хъӕуы, уыйбӕрц фӕфылдӕр кодтой. Ныр пенситӕ дӕр ӕмӕ мызд дӕр фӕфылдӕр уыдзысты. Уый фӕрцы хъуамӕ ӕргъты рӕзт адӕм мауал ӕнкъарой. Фӕлӕ цӕрджытӕ иузӕрдион нӕ разындысты. Уыцы бардзырд иуӕй-иутӕм дызӕрдыггаг фӕкастис, иннӕтӕ та йыл бацин кодтой. Ӕмӕ ма цы уый зоныс, ӕркӕс. Ир мӕнӕн мӕ пенси у 13 000, нӕ? 10%. Ёй мын цы баххуыс кӕндзӕн уыцы 1300 рублей? Кӕцырдыгӕй? Ӕмӕ мӕ фарсӕй кӕцырдыгӕй бахӕцдзысты уыцы капеччытӕ? Минӕмӕ 300 сомы Заремӕйы хӕрдзтыл нӕ ахӕсдзысты, фӕлӕ чи зоны, уыцы фиддонтӕй йӕхицӕн хостӕ кӕнӕ фӕлхасадон продукттӕ балхӕндзӕн. Паддзахад мадзӕлттӕ аразы адӕмы цард фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, фӕлӕ бирӕтӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕфыддӕр сты. Гӕнӕн ис, ӕмӕ нырыккон ӕхсӕнады арӕзтмӕ адӕм цӕттӕ не сты. Ӕмӕ иугӕр паддзахады фӕнды, цӕмӕй адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой ӕмӕ социалон ӕмӕ экономикон ӕгъдауӕй цух мацӕмӕй ӕййафой, уӕд уыцы фарстамӕ бӕстондӕр ӕркӕсын хъӕуы.